Komisaun Funsaun Públika no Ministériu Finansa realiza ezame eskrita eletrónika ba kandidatu hamutuk 286 ne'ebé kompete ba vaga iha Autoridade Aduaneira no Autoridade Tributária. Abertura teste ne'e hala'o iha edifísiu Komisaun Funsaun Públika Matadouro no loke ofisialmente husi Ministra Finansa Santina Cardoso, Prezidente Komisaun Funsaun Públika Agostinho Letêncio de Deus no akompaña husi ekipa júri sira. Kandidatu sira ne'ebé kompete ba vaga iha grau C, D no E atu prenxe ba númeru vaga hamutuk 160 ne'ebé husi Autoridade Aduaneiru iha 80 no Autoridade Tributária iha 80. Na'in 150 kandidatu hirak-ne'e aplika ba vaga grau C iha Autoridade Aduaneiru. Ministra Santina Cardoso hateten teste ne'ebé Ministériu no Komisaun Funsaun Públika hala'o ho mekanizmu sira tuir padraun ne'ebé iha no profisionál. Ezame ne'e ezije kandidatu sira uza teknolojia hodi promove liután transparénsia no akontabilidade. Mai dala ida, oportunidade di'ak tebes, hanesan ha'u dehan, ema 10.000 e tal, para buka vagas ba 160 vagas de'it. Duni, se ita-boot sira selesiona, ita-boot sira mós tenke orgullu ba mekanizmu ne'ebé ita-boot sira halo, ka preparasaun ne'ebé ita-boot sira halo, atu bele selesiona ba servisu hamutuk ho Ministériu Finansa. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, garante katak teste ida-ne'e totalmente transparente no la depende ba ekipa júri, maibé depende ba kandidatu ida-idak, tanba ne'e ezije duni ema nia koñesimentu, preparasaun no prontidaun atu servisu. Komisaun Funsaun Públika hakarak garantia ba ita-boot sira dehan katak teste ida-ne'e totalmente transparente. Teste ida-ne'e la depende ba júri, la depende ba ekipa finansa, ou la depende ba ekipa Komisaun Funsaun Públika. Teste ida-ne'e depende ba ita-boot sira ida por ida. Ita-boot sira-nia kolega sira sorin de'it mós la halo buat ida. Tanba husi komputadór ida ba komputadór seluk, perguntas ne'e random. Númeru 1, iha ita-boot nia karuk, ou ita-boot nia loos, diferente. Tanba ne'e mak teste ne'e ezije duni ema ida-idak nia koñesimentu, ema ida-idak nia preparasaun, ema ida-idak nia prontidaun atu servisu ka lae. I ami hakarak garante mós katak ida-ne'e atu hasees mós ita husi prosesu ne'ebé durante ne'e mak kritika, dehan katak bele hamosu partidarizasaun, bele hamosu sukuizmu, bele hamosu grupus, et cetera. Teste ida-ne'e ita atu hasees prosesu sira ne'ebé mak ohin ami temi. Mekanizmu teste ne'ebé implementa ne'e atu hasees husi buat ne'ebé durante ne'e hamosu krítika hanesan bele partidarizasaun, sukuizmu no grupu.